Vaj Leej Niam, kuv yog Tuam Ceeb Ntuj, sam phiaj tso koj tus ntsuj plig tawm hauv koj lub tsheb txim, uas hnub no yog vim koj raws leej txiv, Tooj Koj Npab tuav koj tes nqua hu los mus rau hauv lub rooj plaub qhia txog koj tub ki nyob neej teb diag txog puv ntuj pem ceeb tsheej. Sam phiaj nce tim 2100 feem pua vam thiab tso koj leej niam tus ntsuj plig. Sam phiaj koj los mus nce koj cua, koj cov ntoo ntawv paj qeeg suab nruas na, cov no yog kua muag iab kua muag daw na, nyob neej teb yog paj qeeg suab nruas na. Nyob ntsuj plig teb yog tej no yog kua muag iab kua muag daw, yog kev quaj kev nyiav, kua muag iab kua muag daw. Yaj ceeb teb yog paj qeeg suab nruas sau tag nrho tib si. Los mus rau Nkauj Cua, hnub no muab Nkauj Cua nqa neb ob tug vaj tub ntsuj yuav tuaj lawm Tuam Ceeb Ntuj sam phiaj. 2100 feem pua vam thiab. Zoo siab kawg pog yawm zaj txiv xov. Peb hauv nom tswv hauv teb chaws ntsa xeev, nroog Tau Noom Hej, sau ntaub sau ntawv kom lub sau npe rau lub Nkauj Cua no ya, thauj vaj los txwv koob yawm laus, nrog rau tus Vaj Leej Niam, txhiab yaj, tus Vaj Ntsuj Plig hnub no los lawm kuv Tuam Ceeb Ntuj qab tau ntais ntuj rub muaj rooj ob lub tog tseg npaj tog tom muaj ob lub rooj. Ib lub yog nkawd lub rooj nyob. Hnub no niam muaj niam rooj, txiv txiv muaj txiv rooj, yog ob lub tog. Lub rooj zeeg peb no yog lub rooj plaub, hais txog txais nkawd cov ntaub ntawv uas kev chawj kev chim kev tsis txaus siab kev nquag kev hu kev tos nres tag nrho rau rooj peb. Zoo siab kawg teem caij teem nyoog hauv nom tswv xeev nroog nram hauv teb chaws nram xeev 2100 feem pua vam thiab leej thaj tsob tso lub Nkauj Cua no ya nqa ob tug ntsuj plig no tawm los lawm Tuam Ceeb Ntuj. Hauv nom tswv xeev nroog nram Saint Paul, Minnesota, leej thaj tsob lub Nkauj Cua no ces nqes tshav Nkauj Cua nroog Minneapolis nqes kuv Tuam Ceeb qab tau ntais ntuj ntawm 1060 2100 feem pua vam thiab. Nom tswv xeev nroog nram tshav Nkauj Cua nroog Minneapolis, leej thaj tsob Nkauj Cua los tshav Nkauj Cua tsheb tooj tsheb hlau cug ntua, Tooj Pab tuav tes txog los txwv koob yog Txoov Vaj Neeb Thoj. Tus Vaj Leej Niam yog Maiv Txiab Yaj, ob tug ntsuj plig nce tsheb tooj tsheb hlau cov ntaub ntawv muaj txim, sau tag nrho tsheb tooj tsheb hlau thoob ncaj qha, leej thaj tso 2100 feem pua vam thiab nqes kuv Tuam Ceeb Ntuj qab tau ntais ntuj nce huab qab ntawm 1060 sam phiaj. Zoo siab kawg lub sij hawm foob no sam phaj kuv pheej txhij peb hauv nom tswv kav hauv Tuam Ceeb. Leej thaj tsob tso neb Nkauj Huab Nkauj Cua nqa ob tug vaj tub ntsuj teem caij teem nyoog rau, txawm yog tuaj neej teb tuaj los caij nyoog, tuaj Vaj Ntsuj Plig teb los tuaj caij nyoog. Lub Nkauj Cua ya teb chaws nram xeev hauv Vaj Ntsuj Plig teb, yuav siv caij nyoog nqes kuv Tuam Ceeb qab tau ntais ntuj huab qab 5 feej 15 fiaj. Ua yam zaj txiv xov. Zoo siab kawg peb hauv nom hauv tswv sam phaj kuv pheej txhij nej sawv daws nyob rooj nraum tog, tos txais vaj los txwv koob. Tus Vaj Leej Niam Maiv Txiab Yaj, ob tug Vaj Ntsuj Plig hnub no yuav tuaj cais neej cais dab hauv kuv Tuam Ceeb qab tau ntais ntuj, tom qab tuaj muab plaub ntug ncej xov hais tag lawm. Tus neej teb yuav xa rov mus neej teb, los txwv koob yuav xa rov qab mus rau pog yawm teb. Qhov no yog lub rooj plaub neej tsis txaus siab ntawm tus tub thiab tus nyab neej tsum thoj npuaj teg ntaug taw tuaj txog sam phiaj nce tiv tso plhuav qhov no 5 feej 15 fiaj tso neb Nkauj Cua rag. Tso neb Nkauj Cua rag hauv teb chaws nram, nqes kuv Tuam Ceeb qab tau ntais ntuj huab qab lub sij hawm foob no 5 feej 15 fiaj peb hauv nom hauv tswv nyob rooj nraum tog. Tom qab puv caij puv nyoog lawm kuv mam los rov qab raws lwm. Zaj laug thiaj xob ib los npaj txais cov ntaub ntawv ntawm yawm laus thiab Vaj Leej Niam rau lub rooj zeeg peb. Kuv Tuam Ceeb Ntuj mam los Tooj Pab tuav tes, lub rooj zeeg ib yog tos txais yawm laus Txoov Vaj Neeb Thoj, lub rooj zeeg ob yog tos Leej Niam Maiv Txiab Yaj. Zoo siab kawg tso plhuav lub sij hawm foob no kuv pheej txhij tso neb Nkauj Huab Nkauj Cua nqa rag, cov Vaj Ntsuj Plig nyuj rag tuaj txog kuv Tuam Ceeb Ntuj mam rheeb rhau rhais rov qab raws lwm. Yog tuaj mus khuam daig ciam dej ciam av twg lawm mam rov qab raws lwm na. Yog tuaj tsis daig tuaj txog kuv qab tau ntais ntuj lawm mam los Tooj Pab tuav tes nce rooj nce tog, qhov no lawm tod yog lub rooj plaub txiv npua mas teem kaj phaj tug ntxuag. Pua yawm laus tau mas hnub no yawm laus muaj cai nce kuv nce huab qab. Tso plhuav qhov no lub rooj plaub teem sam phaj nce tis 5 feej 15 fiaj nce kuv qab tau ntais ntuj sam phiaj. Peb nres ib pliag qhov no. Nres.